ruszamy i idziemy w kierunku wieży. Na parkingu przy cmentarzu zostanie odczytana rezolucja nasza. Staramy się uformować kolumnę wzdłuż drogi. Możliwość wywłaszczeń nieruchomości. Nie godzimy się na nierówne traktowanie podmiotów prawa własności. W naszej ocenie rolnicy i niezamożni właściciele nieruchomości na Kaszubach i w innych rejonach kraju nie mają żadnych szans w sporach sądowych, w których ich przeciwnikami będą zagraniczne koncerny wydobywcze dysponujące nieograniczonymi środkami finansowymi. W naszej ocenie stawianie tych ludzi w sytuacji przymusu i wobec wyzwań, którym nie są w stanie sprostać, jest zaprzeczeniem demokracji. Organy państwa, jak również samorząd w całości pomijają i lekceważą zagrożenia tego rodzaju, lansując w mediach wyłącznie opowieść o potencjalnej krainie szczęśliwości i drugiej Norwegii. Naszym zdaniem interes publiczny jest kategorią obiektywną i nie zależy od arbitralnych ustaleń dokonanych w tym zakresie przez organy władzy wykonawczej, ustawodawcę czy organy samorządu. Nie macie państwo legitymacji, która by dawała wam prawo do postępowania wbrew postanowieniom artykułu 5 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, który wyraża zasadę zrównoważonego rozwoju. Zasadą tą kierować się powinny w swoim postępowaniu także organy samorządu. Z tych względów oczekujemy od samorządu województwa pomorskiego zabrania głosu w publicznej dyskusji, który uwzględniać będzie zarówno zarzuty dotyczące niekonstytucyjności przepisów regulujących wydobycie węglowodorów, jak i zagrożenia dla interesów lokalnych społeczności naszego regionu. Proszę Państwa, to jest pierwsza pikieta, protest w Polsce. Z tego miejsca chciałbym przekazać, żeby w dalszych rejonach kraju ludzie postępowali tak samo jak my, sprzeciwiali się wydobyciu gazu łupkowego na skalę przemysłową. z Bytowa, z Lęborka, z Drzewa. No ja małą marchewkę pilnuję. Tych rur, to jest 4 km rur w głąb ziemi. To ma być zacementowane. Okłamują nas na każdym kroku. I odwiercą na tej ziemi. Proszę Państwa, z tego co mi wiadomo, są tutaj też przedstawiciele. Gdzieś osobno? To mi się niedaleko są, gdzieś w jakimś miejscu, gdzie... To bardzo nie są tam. Weź mu to tabliczkę, weź mu ją. Mój tata leży, dziadek leży tu. Moja ciocia leży. Ja też leżę. Nie ma tu. Nie ma. Ale szoflaga. Ale razem to było pójdzie. Teraz proszę śpiewaj. Kostek, kurwa! Chodźcie, kurde! Dawaj! Gaz czysty! Dawaj! Zakop to! Dawaj! Nie chcemy gazu! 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 Wydobywanie gazu prowadzili. Piotrek! Piotr! Nie chcemy gazu! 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 Nie chcemy
Nie